Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese te aro welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi news update tu janai di ase. Itia aji morning la pura khobor tu janai di ase. First de ase, yate the managing director of one of the India's top private diagnostic labs pra koa ase ki India de sobse dangor etu bi ekta ase, bishi dangor laga majo te. Etu khan pra tu hoile alag alag district de, kuntu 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 state de, district de etu corona laga bemar bishi ase. Tate pra takhan samples khan takhan tu hoile collect kure. Enika collect kura piche te takhan etu report khan tu hoile banai. To yate tai pra koa ase ki bishi state te aru bishi district te etu government khan pra control kurina rakhi ase koi. Etu ki kuribole karne, better score card dikhabole karne. Mane moi la district te tu under control te ase, moi la state te tu under control te ase, enika kobole karne. Etu karne takhan ke tu hoile etia samples lobole mana kure koi ki apni khan misha mishi laga false laga etu positive ase koina koi, etu karne apni ke nadibo koina enika koina takhan ke nadie kola tu dikhibo pari ase. Aru etia tai pra koa ase ki bishi district te aru bishi state te like private testing labs khan tu hoile khuli di kena ase. Etu private laga hospitals khan kobi, na hoile kiba clinic ki laga hoile bi etu test kuribole authorized di kena ase. Hoile bi still government pra control kuri ase koise, utu hospitals khan aro utu pharmacies khan nishina. Ene example koi ase moi. Kuntu te testing kuribole pari ase. Etu khan ke control kuri ase. Ki nimite ki tai la district, tai laga state te tu hoile enika bishi nai, under control te ase koina dikhabole karne enika kola tu dikhibo pari ase. Yate tai pra koa ase ki almost 100 districts te pra tai collect kuri thaka, samples collect kuri thaka tu, etia tu 2000 pra kamti hoi jai ase koa ase every day. Aru obviously etu laga maksad tu ekta hi ase ki takhan score board tu hoile bhal dikhabole karne. Mane dunia manu ke, India manu ke, moi la district te, moi la state te, moi la jaga tu under control ase kobole karne. Etu government pra hi etu bishi enika chupai kena under control rakhia laga ase koa tu dikhibo pari ase. Etu karne yate apni khan ki janibo pari ase, exactly moikhan janibo pari ase ki India te etia kiman corona laga dikhai ase, etu pra double bi hobole pari ase, bishi hobole pari ase, bishi ase in fact. Hoile bi detail tu nakoi, nijor nijor district, nijor nijor state, bishi jaga te takhan etu cautious kuri ase, chupai ase, case bishi ase hoile bi chupa laga tu dikhibo pare. Apni alag alag news te bi bishi huni thakibo, bishi jaga te, bishi state te chupai ase. Tu hoile enika kura la dikhibo pare. Etu karne apni ke koa ase ki apni ki etia dikhi ase, etu tu hoile exactly nahoi. Etu laga under te bishi etia jai ase. Etu karne bishi sosta bi nalobole apni ke janai di ase. Aru the next ase, Assam te JEE laga topper pra proxy kura laga tu dikhibo pari ase. Etu kina koise apni ke koi di ase. JEE tu hoile Joint Entrance Exam koi. Tu hoile yate tai laga scoring mark, tai pra mark pa tu 99.8% paise koa ase. Etu proxy kurina ase. Well, etu sob jaga te proxy, proxy jai ase hoile bi exam thali bole te bi proxy kura tu, etu tu like moikhan bishi bhabi bole na para la kotha ase. Apni khan bhabi bi dunia tu ki hoi jai ase. Etu kina koise koile, like, tate kam kura manu khan logote poisa dise koise. Aru ekta chakali la report hisab te tu koise ki 10 to 15 lakhs nishina tai laga baba pra etu poisa cost mari na ase koise. Tai laga bacha enika naam lobole karne. Tu hoile, yate tai la baba aro alava, tai la baba alava tinjon bi dhurise kola tu dikhibo parise. Like, takhan kun kun ke link kurina kina kurise. Report hisab te koa ase ki etu malik kuntu exam thali bole thakise, etu manu pra biometric khan pura kuri dise. Ki apni khan Aadhaar card lagai ki ki pra etu connect kurina ase, aro apni thumb jaina print kurina, etu apni laga hath thalibo, ki thumb hobi, apni kuntu la finger thalibo, etu pra verify kure. Etu attendance loi loise tai pra. Etu attendance pura khotom hoi jai piche te, tai bahar olaise. Etu ki ki pesab kuribo koina bahar ola piche te, tai laga replacement, tai boha jaga tai la seat te alag manu jabole dina, tai la paper tu hoile likhibole dia la tu dikhibo parise. Etu kunba manu khan pra notice kurina complaint likhia piche te, etu investigation kura piche te thuria la tu dikhibo para apni ke etu bi janai di ase. Aro je next ase, ekta Haryana te Ballabhgarh koina bosti thaki ase. Tate bi ekjon maiki tu hoile, ekjon mota pra morai dia la tu dikhibo parise, bunduk pra. To etu laga opor te ekta politics laga bishi jai ase ki Hathras case te to apni khan dikhibo pari ase Uttar Pradesh te kiman etu politician khan ahi kena kurishe, dunia pura India phora hoishe. Hoile bi etu maiki mura te kun pra bi voice bi raise kura nai. Aro etu tu hoile chop chop ase koina etu laga opor te etia bishi charcha chala tu dikhibo pari ase. Yate apni khan saishe koile ekta shocking khabole laga kotha ase. Etia India te maiki khan laga population tu hoile 65 crore ase koa ase. Apni khan bhabi sabi, 65 crore. Tate 42 crore tu hoile below 35 years ase koa ase. Yate report te koa ase ki 42 crore tu hoile maiki khan tu 35 years below khan tu bahar jaise koile, kut jaise koile, baba mama khan ketia ahibo, tai kut jaise, ki ase, mon chinta kuri kena hi bohe koina yate koa ase India laga situation etia. Aro etia kita corona lockdown hoise, etu piche te aro situation tu hoile worse, ekta jate alag alag bishi hoise. Ishwar morom pra moikhan Nagaland te eneka bishi bia laga tu hoile hunibo pare nai. Aro yate Assam te bi etu bishi trick bhal alag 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 bishi kam kuri thaka karne bhal pra hunibi moikhan la sisters khan bi. Yate Assam te bi etia Durga Puja te Durga laga etu ki ki tai khan idol banai kena rakhe. Etu khan dikhabo koina festival laga naam te pra bi tinjon maiki ke etu mota khan pra lui jai kena dukh dise koise. Enika bi bishi hoina etia bishi charcha jai ase. Etu karne sabi alag alag kisim te social media te pra kuribo, kiba ekta jaga sabole lui jabo kobo, ki kuribo, eneka bishi alag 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 hoina maiki khan India te kiman insecure hoi ase, safety hi nathakia hoi jai ase maiki khan laga. Etu sai kena etia bishi dunia tu hoile ekta bia te jai ase. Etu karne moikhan la sisters khan nijor bosti te hobi, town te hobi, kute hobi, apni khan bishi hushar kurina birabole important ase. Aro moi koa nishina late night ekla na birabole, aro din te hoile bi manu na thakia jaga te ekla na birabole karne bishi important ase de koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro apni every single time bahar ola time te pratana kuri kena olabo lage. Apni pratana kuri na biraise koile kun pra bi, moi koa ase, kun pra bi apni ke osor kuribole na paribo. Kile mane apni angels pra apni ke protect kuribo. Etu karne pratana tu hi apni laga etia protection hobo lagi ase. Na ki apni laga baba ma, kokai, police tak bi apni laga piche piche na birabo. Hoile bi Holy Spirit tu apni kute jabo, ki laga jaga te bi jabi, apni ke ahibo. Apni laga, apni piche piche khilai na ahibo. Aru tai pra apni ke protect kuribo tu apni ke etu bi janai di ase. Aru etia next te ase, apni khan bi social media khan ke dikhi na thakibo, Mumbai traffic police tu hoile ekjon manu, tai maiki ekjon ke helmet na thaila karne koa pra, etu maiki pra kiba ki koise kobole na pare, hoile bi olop bi koise koile kunba tu apni khan jane ase, tu tai ke thapar khan mari kena bishi mare la tu dikhibo parise. Well, apni khan sob manu jane ase, kunba manu tu bishi phutani thake, but moi tu bujibole na pare, kile takhan phutani ase, like takhan tun thakia pra hobo pare, educated thakia pra ki hobo pare, hoile bi it doesn't matter at all. Tai laga tun, tai laga qualifications, tai laga eku intelligence ke connected nai phutani kuribole. Etu karne moi bujibo na pare. Hoile moi tu ekta hi request kuribo mon jai ase ki kun khan thun ase, kun khan ena apni khan bhal thaki ase society te. Apni khan ekta tu kobo gole lucky ase ki manu nishina apni dukh napai na thaki ase. Ulta apni khushi pabo lage, na ki apni advantage na lobo lage koa tu apni ke etu bi janai di ase. Yate etu police pra tu hoile, like, enika tai iman situation bia te manu pra mari kena ki ki kurile bi tai bishi calm, tai nijor ekla bishi shanti thakise, manu ke aro bia kotha koa nai, jhagara kuri na ja nai. Bishi tai pra discipline ekta maintain kuribole pare tu sai na. Police laga dangor sahab pra tai ke flowers khan, bouquet khan di kena, etu muffler khan thali kena tai ke appreciate kura laga tu dikhibo parise, acknowledge kura laga tu dikhibo pare apni ke. Yate pra bi moikhan ekta bishi dangor lesson learn kuribole pare tu janai di ase. Aro etia next te ase, OLX laga fraud tu apni ke moi alag alag kisim bishi hoise. Hoile bi etia tu extra aro etu kura la tu dikhibo pari ase. Yate report te bishi shocking laga ekta ase ki tai pra bishi alag trick kam kurise. Ki tai pra bikai de, bikabole etu gari lui jai koi. Lui jai kena kotha kotha apni jon tate khara kuri ase. Ha, gari lui kena aise tai bi, apni bi jaise. Enika kuri na apni jon enika poisa kuri kena khara kuri ase. To apni jon ekta jaga te bohi kena khara kuri ase. Aro etu poisa tu di dise tai ke apni pra. Etu piche tai etu gari tu apni bi ki apna compound te ase na bole ekta jaga te apni jon log paise. Tai ke poisa dise, eki log khara kuri ase. To apni bi etu malik pra ekbar gari tu apni ke start kuri dibo, ekbar etu ghurai dibo. Enika koile tu apni bi achai kobo tu na. Yate report hisab te koa tu etu manu pra bishi dangor excuses aro moikhan sob pra like eku nahoi koina manibole pare laga tu, like, kagos tu xerox kuri lui kena ahibo, na bole ekbar etu kuri lui kena ahibo, enika laga tai bishi use kurise koi tai. To poisa enika lua piche te apni ke bikaise, poisa tu apni ke luise, etu piche te gari tu start kuribo koina, gari tu ekbar apni ke ghurai dibo koi kena, etu apni laga osor pra gari tu aro lui kena polai jabo, enika kura laga bishi kurina thakise. Aro ekta jaga te tai pra enika bi kurise ki, ekjon manu ke 2 lakh pra etu gari tu bikaise. Aro tai tu hoile GPS use kuri thakise koise. Ki like tai jaga najana jaga te hoile bi lui jabo. Aro tai etu chor kurina aro poisa hi lui kena tai la gari lui na dauri kena ja time te bi tai GPS pra jaga tu sai na jabo. To gari te bi tai rakhe koi. To eneka rakhia tu hoile gari tu kute jai ase tai janibo pari ase, track kuribo pari ase, aro tai laga te duita chabi thakise. Etu duplicate laga. To ena kura tu gari tu kute rakhi ase tai janise. Bikai dise koina bikai dise, 2 lakh poisa lui loise tai. Aro etu piche te malik pra gari rakhia tu aro jai kena tai pra chor kuri lui ala tu dikhibo pari ase. Etu piche tai etu thuria laga tu dikhibo pari ase. Etu karne moi apni ke koi ase, OLX te najane anjan manu khan ke bishi like hushar kuribo lage. Aro specially nijor state te hoile bi bishi hushar kuribi ajikali. Hoile bi alag state te pra tu lobole laga kotha hi nakobi koa tu apni ke etu bi janai di ase. To aji moi laga update eman thaishe, moi biswas kuri ase ki etu la video te bi apni khan kiba na hoile kiba ekta notun lesson tu learn kuribole parishe koa tu. Hoile bi jodi apni khan kiba doubt na hoile ba apni khan kiba moi ke suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Apni khan aji din te nijor nijor kam te ja time te bishi hushar kuribi, take care kuribi. Apni khan la din bishi bhal pra spend kurile moi la best wishes apni khan ke rakhi di ase.